keşke korulursa biriktirmez. Mıhtı düştü biriktirmez. Korulursa biriktirmez. Mıhtı düştü biriktirmez. Мөсөгөн. Бир тебейинби? Эки рет деп, деп. Мөсөгөн. О. Ху. Оу, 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 не болду, не болуп калды? О. Мынау ма? Қайда? Қайда? Доп қайда? Қайда? Ой, бұл. Енді ол допты алып келуге бір күн уақыт кететін болды. Ұшып кетті ғой. Ағай қашан келеді екен? Ойнайтын да добымыз жоқ. Әбәлім, бері еліңдер. Алып, алып, Қазбек, Мықтыбек, мұнда келіңдер. Қызық ойын таптың ба? Жаңалық ашқандай жүгіріп келдің ғой. Е, өте қызық ойын. Хоккей ойынын ойнауға болады. Жаңа журналдан оқыдым. Хоккей? Ал, шайба қайда? Шайбаны соғатын таяқ ше. Мұзайдың іші. Е, біраз нәрсе керек екен. Мұз айдын салсақ, күн ысыда мұз еріп кетеді ғой. Қайырлы күн, көліктер. Армысыз ғой. Көліктер, бүгін сендер мұз айдынын саласыңдар. Алақай, алақай. Біз дайынбыз. Ендіше құрылыс аймағына барайық. Көліктер, міне осы аймаққа мұз айдынын жасау керек. Бұл жерде түрлі жарыстар, спорттық ойындар өтеді. Жарайды, қазырақ сауып тастаймыз. Көрейік. Жақсы көліктер, сәттілік. Ойын алаңы да табылды. Мұз айдын салайықта, армансыз ойнайық. Қазбек, екеуміз қоршауларды қойып шығамыз. Ал бізге қоршауларды жақындатып алып беріп тұрады. Ал балдырған оларды бұрандамен қатайтып бекітеді. Кірсе екендеше. Я, қоршауларды дәлме-дәл салыпсыңдар. Жарайсыңдар. Өте берік екен. Сырғана қайда? Мұз қайда? Қазір ағай, қазір бақылаушы мырза. Балалардан сұрайын. Балалар, біз айдынды қоршап шықтық.
Енді мұзды қалай қатырамыз? Үлкен мұздатқыш орнатамыз ба? Қоршау ішіне қыс мезгілі келгенше су шырша береміз бе? Ыстық күні мұз қатыру мүмкін емес пе? Қап! Сендердің де ойларыңа келмей тұр ма? Ия, менің есіме түсті. Бүгін журналдан оқыдым. Мұздың орнына арнайы сырғанақ материалдар төселеді. Оның үстіне конькимен сырғанауға болады, хоккейде ойнауға болады, жарыс түрлерінде өткізеді. Алып, Қазбек, Мықтыбек, біз сырғанақ материалды орнатуды есімізден шығарып алыппыз. Келіңдер, орнатайық. Жарайсыңдар, мықтыларым. Мен сендерге сенген едім. Міне, дұрыс болды.